Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą, zacznijcie opowiadać cześci niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nini, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska królowo, witaj Panno nad Panem, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, spiesz się z Pan na złości. Ciebie monarcha wieczny od wieków swojemu za matkę obrał Słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste i powietrze i wody stworzył przeźroczyste. Ciebie oblubienicę przygozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w Tobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w Tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko i wziął ją na mieszkanie do przybytku swego. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz, wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli. Co niechaj na ten, któregoś Ty, Panno, porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieku. Amen. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwały, a dusze wiernych zmarłych przed miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nini, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj, Panno mądra, domie poświęcony, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy świata ochroniona. Pierwej święta przywodzi, Matki niż zrodzona, Tyś Matką Wszechżyjący, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami. Ogromna czar tu jesteś, szyku obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką i portnik omylny, bądź chrześcijan ucieczką i port niedomylny. Sam ją stworzył w Duchu Świętym i wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Pan, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, tęczą wszechmocną ręką, z pięknych farb złożona. Tyś krzaknął rzeszu boskim, ogniem kolejąca, tyś różdżka aronowa, śliczny kwiat rodząca, bramo rajska zamkniona, runo Gedeona, tyś niezwyciężonego, blast miodu Samsona. Przystało, aby cię syn tak zacnego dwinu pierworodnej zachował i z mazy gewinę, który ciebie za matkę obierając sobie, chciałby przy barach grzechu nie powstała w tobie. Chciałby przy barach grzechu nie powstała w tobie. Ja mieszkam na wysokościach i tron mój słupi obłoku. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do ciebie przyjdzie. Błogosławny Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, świątynio Boga, w Trójcy jedynego, tyś raj aniołów pałac, wstydu panińskiego, pociechą utrapiony, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cedrze czystości. Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona, święta i pierworodna, z masą niedotkniona. Miasto pańskie i brama na wschód wystawiona, wszelkość łaską jedyna, Panno wypełniona. Wszelkość łaską jedyna, Panno wypełniona. Jak lilia między ciernie, tak przyjaciółka moja między córkami Adamowymi. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, miasto ucieczki, wieżą utwierdzona, Dawidowa basztami i bronią wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pawała, przez cię władza piekielny mocarzu wstajała. O mężna białogłowo, Judy wojująca, od niewoli okrutnej lud swój ratująca. Rachel ożywiciela Egiptu nosiła, nam zbawiciela świata Maryja powiła. Nam zbawiciela świata Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja, a
masa pierworodna nigdy w Tobie nie powstała. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nimi. Niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj światło z Gabawą, coś zwycięstwo dało. Z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało, aby człowiek spadł, powstał wywyższony. Niewiele od aniołu jest on umniejszony. Słońca tego promieni Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje. Między cierniem lilia kruszyłem smokowi, piękna jak pełni księżyc świeci człowiekowi. Piękna jak pełni księżyc świeci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca, jaką mgła kryła wszystką ziemię. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Niech nas Syn Twój, o Panie, do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nimi. Niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Matko Szlachetna, w Panińskiej czystości, gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości, niepokalana czystsza, niźli aniołowie, po prawej stronie Króla stoisz w złotogłowie. O Rodzicielko łaski, nadziei obrzeszący, o jasna gwiazdo morska, o porcie tonący, bramo rajska niemocny, zdrowie w Twej obronie, niech Boga oglądamy na górnym Syjonie. Niech Boga oglądamy na górnym Syjonie. Jak olej wylano, Maryjo, imię Twoje, słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a duszy wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Z pokłonem, Panno Święta, ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. Dać to różdżka, w której ani pierworodna, ani uczynkowej winy skaza nie powstała. W poczęciu swoim, Panno, niepokalanaś była. Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła. Módlmy się, Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny
godny synowi swemu przybytek zagotował Ciebie, prosimy, abyś przez wstawiennictwo Ty, którąś dla przywidzianej śmierci tegoż syna wszelkiej smazy zachował, nam niepokaranym i przyjść do siebie dozwoli. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieków.